Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, jubal ma kali kontoŋ kali ziyaara. Bii n be diyaamu la maalaŋo doolu ka mistake-o miŋ ke, walla hamenteyaa, walla balafaabaliyaa. Ite be futuu kaŋ ne, musoo be i bulu, a be siiriŋ kombo sanji 4, 5, miŋ siyaata wo ti, a be i batuŋ kaŋ. I ye kodoo soto, i maŋ a loŋ i be a ke la ɲaameŋ. Sunkutu kenseŋo, i maŋ tara miŋ futuu kaŋ, ko kanoo wo le be naa teema, ka a wulindi naŋ Gambia, ka a samba naŋ tubaabuduu. I la musoo be jee, i diŋolu be jee. Niŋ i ye wo possibility soto, ite i la musoo naati la naŋ baŋ, walla i ye i diŋo naati naŋ, i ye i diŋolu niŋ i la musoo naati naŋ. Bari maalaŋolu doolu be jaŋ, i ye sunkutoolu bondi naŋ Gambia, i ye i samba naŋ tubaabuduu. Ko kanoo le be naa i teema, i be futuu la le. Wo sunkutoolu naata i ye i jamfaa. I be muŋ ne fo la moolu ye? Hani niŋ a ye a tara wo sunkutoo, i lafita ka a futuu le, i ɲanta ka futuwo le siti, wo koolaa i ye a samba naŋ tubaabuduu. Bari niŋ a be a ɲaama, miŋ be siiriŋ i la futuwo kono sanji 5, 6, ka siyaa wo ti, i ɲanta wo le samba la naŋ, i ye ɲiŋ doo futuu. Bayiri wo doo meeta siiriŋ i la futuwo kono le. Hakoo miŋ be naa teema, a be fooriŋ wo le, ɲiŋ doo maŋ duŋ foloo, saka a si a dati. A maŋ siyo dati foloo. Wo tumoo i be a loŋ ne jumaa le mu muɲalaa ti. Niŋ a tara musoo ɲiŋ i niŋ a maŋ tara futuu kaŋ, musu te ite fanaŋ bulu suwo kono, walla musu te i bulu jaŋ, i lafita ka sunkutu kenseŋo naati naŋ tubaabuduu, i ye naa a futuu. Wo mu i la problème ti. Bari maadaama i niŋ musu doo le be futuu kaŋ, ite ye possibility soto ka musoo naati naŋ tubaabuduu, walla ka moo naati naŋ tubaabuduu, muŋ ne ye a tinna i te loo wo musoo naati naŋ tubaabuduu, i niŋ miŋ be futuu kaŋ? Anduŋ ɲiŋ bii a be siyaariŋ n na society kono. Bari Ala maŋ tara siinoo la. A feŋ baa, a mana ke, niŋ i ye wo musoolu naati naŋ, musoolu ka naa i jamfaa le. I ko i be kaŋo londi la musoo kaŋ, i niŋ miŋ maŋ futuu, n be tubaabuduu jaŋ. A baloo firinta, a ko i ye, haa, i maŋ nte futuu, a ye a koo dii i la. I ye muŋ ne noo jee? I bi taa jumaa le, i ye complain. Alifaa jumaa le be a kumandi la, a ye diyaamu i ye. Bayiri kanoo be ite le naa teema, hani a la alifaalu maŋ bo a kalama. Ite le la kodoo i buloo ye ŋaɲa, i maŋ a loŋ i be a ke la, i be a dundi la daameŋ to, i ye wandi diŋo sika naŋ, i ko kanoo le be naa teema, walla i ye a kanu le musu ɲiimaa le mu. I la futuu musoo miŋ be jee, a be bataa ke i kooma, a be muɲa ke i kooma, a ye wo sanji jamaa sii i kooma, futuu te naa teema. A be wo tooroolu noo, a be wo niikuyaalu kono, a be kumoo bee moyi la, a be muɲariŋ. I ye i ɲaa kaasi wo la, niŋ wo la hakoo faŋo domaŋ bota i bala, a te i wata la. Maalaŋo doolu, ali ŋa n sabari. Ali ŋa n sabari. Muŋ na jarabu mu ɲiŋ ti musoo la fannaa? Anduŋ hakoo be ite niŋ moo doo le teema. Musu wo musu ɲiiɲaata a keemaa daŋ na wo le. Fo ali ye a miira maalaŋolu, musoolu minnu be suwo kono i ka n batu jee, wolu maŋ lafi n niŋ i ye sabati ɲoo kaŋ baŋ? Ite ka sunkutu kenseŋo sika naŋ Gambia walla Senegal, i ka wo samba naŋ tubaabuduu, miŋ ye a loŋ ko i maŋ a futuu. I la futuu musoo be jee, i ye wo tu jee. Niŋ a tara musu te i bulu suwo kono, wo nte problème ti. Ali ŋa taa hakiloo la. I ye a loŋ maalaŋo doolu, n be tooroo kono, n be tooroo kono, tumandoo n na musoolu la hakoolu le ka bo n bala, n na dimbaalu la hakoolu le ka bo n bala. I ɲanta ka miŋ dundi i la dimbaalu kunta, i ye a noo, i ka i baŋ far, i ka i la dimbaalu baluu le, i ka a dii moo la, miŋ na hakoo maŋ tara i kaŋ. Ali ye a miira Ala be n tu la jee wo ɲaama. Alamaa Ala ye n somantaa bee ma. Jiyo baalu ma, Maari la hinaa, Ala bambaŋ ka wiriki ka sabati ka tuwaŋ.